Na iulutaga au na vosa tiko kina, kau soli vunau kina, na bibi ni Jupili, ka vaka kina na yabaki vinaka i Jiova. Na bibi ni vosa oqo na Jupili kei na yabaki vinaka i Jiova. Ena lesoni e rua au wiliki vei keda na Vunau ni Soro wase 25, tikina e 1 ki na 10, kei na Luke wase 4, tikina e 18 ki na tikina e 19. VakaiVolatabu, na yabaki 50 vei ira na au matamata na Jiu, e yacana ga na Jupili. Dina ni sa qai mai vavukita tu na gauna oqo me Silver Jubilee se so tale na kena itukutukuni. Ia vakaivolatabu ena vosa vakacavuti vei ira na au matamata oqo na Isireli, ni siro mai o Mosese mai na ulunivanua, sa kauta vata tiko mai na ilesilesi oqo. E dua na yabaki me yabaki ni Jupili. Kena ibalebale na 49 na yabaki, vitu vakavitu na macawa, ke bale sa 49, kei na yabaki ka tarava na ikatini ni siga e nanoa. De koya beka na tiki ni siga digitaki kina na ikatini ni Okotova. E oya na Jupili vei ira na uma tamata na Isireli. Na Jupili e yabaki ni veisereki. Era sereki ko ira era bobula, era sereki o ira era dinau lelevu. Ka dua na ivakarau ni veisereki e rawa ni musu na nodra dinau. O ira na itaukei ni qele, e vakalesui tale vei ira na nodra veitiki ni qele. Ko e lisitaki tu se tauri ena sala eso vakailavo se vakatawa dodonu. E dua na draki ni veirairaici vakaveiwekani, ka bibi kina na veiwekani. Nodra veiwekani vinaka na lewe ni vanua, ka me kau tani mai vei ira na vakararawataki ena levu ni colacola e vakatauci vua. Na Jupili e uqeti kina e dua na Isireli me raica na veika e tu vua, kevaka e sa mani sivia se levu na nona vutuniyau, na iyau e tu vua, ena kaukauwa vakaiyau, ka sureti me wasea vei koya e malumalumu se dravudravua. E dua na gauna e vakasiroi kina e dua e kaukauwa sivia vakaiyau, ka tovolei me vakacaberi cake o koya e malumalumu. Na nona siro e dua ka cabe e dua, e rau sa qai mai toka ena dua na vatavata e rau tautauvata kina. Kena ibalebale ka bibi ena bula vakasama vakaJupili, me kua ni dua e mani vutuniyau sara, me kua ni dua e mani dravudravua sara. Ena Jupili, na yabaki ni veisereki, ni ra sereki ena dinau, ra vakalesui na itaukei ni qele ki na nodra veitiki ni qele, se freehold se lisi, era mai tekivu vata kece tale ena dua na vatavata, na ka lailai me ra vakaivotavota vata kina. Oqo na ituvatuva vakalou e vakayacora me baleta na nona uma tamata. Ni ko sa ogataki iko tiko ga ena loma ni 49 na yabaki, ka yaco mo sa kaukauwa ka vutuniyau, mo nanuma tale tiko ga ni na tubu cake tale tiko ga na levu ni dravudravua ni ko sa tubu cake vakaiyau. Kevaka da dau veitalanoa kei iratou na tabana ni social welfare, na tabana ni bula raraba ni matanitu, eratou na dau vakaraitaka o ratou e dua tiko ga na iwase lailai ni lewe i Viti eratou vota tiko na uro ni yaubula ni vanua ko Viti. Na iwase levu vei keda, eda qai vota tiko ga na dua na iwase lailai ni yaubula kei Viti. Rawa ni da vakaibalebaletaka oqo vei ira na veikabani lelevu era tu, kei ira era sa vutuniyau tiko vakalevu ena gauna oqo. Ia ena Jupili na ika-50 ni yabaki, me siro mai na qaqa kei na vutuniyau, me soli ka vei koya na dravudravua kei na malumalumu. Sa qai mai dua tale na itekitekivu vou. Da siro taucoko, da qai tekivu tale na vica na ka lalai ya, da qai tosotoso tiko. Koya era qai lai toso tale me baci lai 30, 40 na yabaki, lai toso cake, waraki tale na yabaki ni Jupili. Sa tiko ena nodra, sa vonoti e nodra bula na Jupili me ra kakua ni qumia na lomadra se na yalodra. Me ra tu vakarau, me ra dedeka na yalodra, na lomadra, na ligadra, me ra solia vei ira e sega vei ira. Na draki ni bula e vuravura na gauna oqo, ena vuku ni nanumi koya vata kei koya, sa tosotoso cake tiko ga koya e vutuniyau me vutuniyau tiko ga. Ka sa guilecavi tu o dravudravua, lai oti e 50 na yabaki, lai 70 na yabaki, se mani lai 80 sara na yabaki. Sa qai kauta vata tu kei koya na mosi, na rarawa, na mavoa, ni sega ni dua na ka e votai kina. Ia oqo e dua na gauna era mai tekivu vata tale kina ka toso vata na bula. Kevaka e dua e lisitaka na qele ka sa mani lai yaco me vutuniyau kina, me nanuma tiko na siga ni Jupili, na yabaki ni Jupili. Me vakarautaki koya me sa vakalala na tiki ni qele oqo me suka tale vei taukei ni qele. Na ilavo sa rawata mai o koya na 49 na yabaki, 50, me sa raica tale e dua na qele me lisitaka. Se sa rawa ni volia e dua na tiki ni qele. Kena ibalebale ni sa yaco mai na ika-50 ni yabaki, ka yabaki ni Jupili kei na veisereki, sa nona itavi dodonu e dua me vakasuka na ka vua kena itaukei dina. Ena vuku ni nodra vakabauti Kalou na umatamata oqo na Isireli, me sa tiki sara ga ni nodra bula na yalovinaka, na yalo savasava, na yalo ni veinanumi, na yalo ni veikauwaitaki, me ra rai vakararaba, ka ra me ra kakua ni raici ira tiko ga vakataki ira. Na ka levu duadua e koto eke sa i koya na bibi, vosa bibi, na bibi ni tamata. Sa inaki ni Jupili me kakua ni raica na tamata na iyau se na veika taukeni me ka bibi duadua. E ka bibi me raica tiko na bibi ni tamata. Vosa bibi. Ena yabaki ni Jupili, e mai raica vou tale kina e dua na Isireli na nona bibi se na bibi ni nona tamata o koya, kei na nona raici ira na wekana me ra ka talei ka ra ka bibi tale ga. Cavuti kina na veivosa vinaka ni Same ni Cabecabe. Raica na kena yaga kei na kena matavinaka ni ra sa tiko vakayalovata. Eda na tiko vakayalovata ga ni da tautauvata tiko. Da wasea vata tiko na veika e tiko. Na Jupili sa gauna vinaka ni tekivu vou. Me dua na itekitekivu vou. Vakaukauwataki kina na noda veirairaici. Kevaka eda kauta mai na noda bula ena gauna vou oqo, kemuni sa liga qaqa tiko me ra raici ko ira era sotava na dredre, na leqa kei na dravudravua eda vakamamasu tiko ena gauna ni COVID-19 qo. Lewe levu era sa kana tiko ga vakadua. Vei keda eso eda veiwekani voleka na veikoronivuli ka da vakaivotavota tiko ena noda veikilaitaka na veika e yaco tiko i koronivuli. Sa dua na itavi levu ra qarava tiko na qasenivuli ena nodra sa solia sara tiko mada ga nodra ilavo o ira me bau rawa kina e dua na kuro dal. Me ra vagunuti kina, sa kedra vakasigalevu tale ga o ira na gone era sega ni kana rawa mai vale. Na loma ni gauna oqo, koya eda lotu tiko kina oqo. Kau vakabauta e levu tale tiko ga na matavuvale eda vakavinavinaka na veisala sa vagolei tiko kina na veivuke ena noda solisoli mai na veimatavuvale me vaka eda kacivi tiko kina. Kena ibalebale me kakua ni dua me mani yaco me vutuniyau sara, kakua tale ga ni dua me dravudravua sara. Kevaka eda laiva me vaka oya, ia sa cegu tarotaki na noda vakabauti Kalou. Baleta na noda Kalou, na Kalou dau loloma, dau veikauwaitaki, na Kalou dau veivota. Au na taura na gauna oqo na yabaki vinaka i Jiova meu veiwekanitaka kei na Jupili. Ni laurai ni sa dredre vei ira na Isireli me ra muria na ivakaro ni Jupili, sa qai biuta tale na Kalou e dua na ituvatuva vou, dua na ituvatuva vou. Na kena oya sa sega ni cavuti ga vakavosa se ivakaro. Me sa vonoti sara ga ena nodra bula na umatamata na Isireli, me ra vakabauta, me ra cakava. Na ituvatuva vou oqo e kena iulutaga na yabaki vinaka i Jiova. Na yabaki vinaka i Jiova. Solia tiko o Aisea na parofita na itukutuku ka soli vua me kacivaka. Sa tu vei au na Yalo i Jiova, ni sa lumuti au ko Jiova meu vunautaka na irogorogo vinaka vei ira sa malumalumu, meu vunautaka na veisereki vei ira na bobula, kei na veisereki vei ira e valeniveivesu. Io, meu vunautaka na yabaki vinaka i Jiova. Kena ibalebale e dua ga na kena vakarabailevutaki na vakasama ni Jupili, ni yabaki ni veisereki. Ko era sereki kina na bobula, ra sereki kina na kaivesu taucoko, ka ra vagalalataki, me ra tu galala tale, me ra ciqomi ka ra vosoti. Ia sa mai kacivaka o Aisea e dua na itukutuku oqo me sa tiki sara ga ni nodra bula. Kena ibalebale na gauna e mai tavo kina ki vuravura na matanitu ni Kalou, o koya na itaukei ni matanitu oya sa i Jisu Karisito vakaikoya. Sa vakadeitaka ni sa nona ikaukau mai ki vuravura na ibalebale vou ni Jupili. Ena nona kaya ena Luke wase 4, wiliki vei keda: Sa tu vei au na Yalo i Jiova. Au sa kauta mai na itukutuku ni bula me ra vakadeitaki kina na dravudravua, me ra rai na mataboko, ra rogo na didivara, ra sereki ko ira na bobula kei na kaivesu, meu vagalalataki ira era sa mavoa, meu vunautaka na yabaki vinaka i Jiova. Na itukutuku talei oqo e kauta mai na Gone Turaga Jisu Karisito na gauna e tavoca kina na nona ministry yabaki tolu ni veiqaravi e vuravura. Meu vunautaka na yabaki vinaka i Jiova, kaya na nona vosa ni sa lai tinia. Qai kaya o koya, qai kaya na iVola Tabu, sa viviga na ivola ka kaya vei ira na iliuliu ni lotu kei na qase ni lotu: Na siga nikua sa vakayacori kina ena daligamudou na tiki ni Vola Tabu oqo. This text is being fulfilled to your ears today. O koya sara ga e baleti koya ko na Mesaia e yalataki ni na kauta mai na itukutuku ni veivakabulai oqo, me rai na matadra na mataboko, me rogo na didivara, ra vakatucaketaki na wamalai na mate sara, era sereki na bobula kei ira na kaivesu. Sa tiko sara ga oqo me vakayacora e matamuni. Me vakatekivu tale ga mai na siga oya sa vakaraitaka vakavinaka o Jisu na irairai ni Jupili kei na yabaki vinaka i Jiova ni rau sa semati vata. Tekivu na ivunau mai na ulunivanua, wase 5, Maciu wase 5, Maciu wase 6, Maciu wase 7. Na kalougata e yacova na tamata ni vakayacora na ivakarau kei na itovo ni matanitu ni Kalou. Oya na nodra vakabulai na drau vakadrau na tauvimate, era sereki na curumi tevoro, era kauwaitaki na dravudravua, e dola na matadra na mataboko, era rogo na didivara, ka ra vakatucaketaki na wamalai kei na mate sara. Eda vakavinavinaka vua na Kalou ni tara tiko na lotu Wesele na draki talei oqo vua na Turaga na vunivola ni veivakalotutaki. Levu vei keimami na italatala vosa mai. Keitou sa veivosaki i loma i valenivolavola. Sa vakacava na ka oqo? Keitou sa veivosaki qase o Suva, tou laiva mada. Ia ni da sa raica ga na ka sa yaco, keitou sa kerei talatala, lako mada mai. Vakamacalataka na ka oqo. Sega ni muri iratou tiko mai Aferika se so na vanua oqo. Kaya o koya, o yau qai siga dina ga mai, sa au cakava tu mai na cakacaka oqo. Vakabulai ira na tauvimate, ka ra vakasevi na tevoro. Niu mai tu meu cavuti na cakacaka vakaitalatala, tarogi vei au, dua na isolisoli e tiko vei iko, Au a kaya, e tiko vei au na isolisoli vakabula tauvimate kei na vakasevi ni tevoro. Niu sa kacivi ki na cakacaka oqo meu mai vunivola ni veivakalotutaki, siga 21 au lolo tu, lolo tu. Sa qai vakabiuta mai o koya na veitiki ni Vola Tabu e yavutaki mai kina. Baleta era kaya mai o ira ya, sega ni vakaivola tabu, sega ni vakawesele. December ni vakawesele, ia vakaivola tabu. Sa kaya, qase levu, turaga qase levu. O cei mada vei kedatou na italatala oqo e lolo tiko e 21 na siga? Tou laiva yani me cici tu. De lakolako tou veicoqacoqa tiko ena Yalo Tabu. Da vakavinavinaka vua na Kalou. Da vakavinavinaka vua na Kalou. Ni yaco ga mai na cakacaka ka mai vakaraitaka o Jisu Karisito e vuravura, qai kaya o koya, ena levu cake na ka dou na cakava. Sa cakava tiko. O na itukutuku talei sa tiko ena loma ni lotu Wesele ena gauna oqo. Sa noda itavi ga meda veitokoni, da veimasulaki. Kaya vei iratou na italatala, dou lako sara, dou lai raici koya na ka e cakava tiko. Sa bose ni standing committee na cakacaka levu sa oti. Au sa talanoataka kina. Sa tokona. Na Turaga o Jisu Karisito e vunauci ira vakadodonu era veiliutaki ena lotu, ena vanua kei na matanitu. Sega tale ni vakasorovi ira. Na vanua e dodonu me vakadodonutaki, vakadodonutaki. Ni da rai lesu na 50 na yabaki sa oti, au kerekere tiko vei keda na lewe i Viti, na lewe ni lotu. Ena yaga meda vaqaqa. Eda sa sereki li, se da sa qai vesuki ga vakalevu? Eda vakaibalebaletaka tiko vakacava na tugalala ni noda vanua? Eda sa galala li? Eda galala rawa vakacava kevaka e vakarubeci koto e domoda na ivua ni dinau lelevu ki na veikabani, ki na baqe lelevu, na veimatanitu e vuravura, vutuniyau? Era sa qai dabe tiko i cake o ira na taivesi. Ra sa qai vakalutuma tiko na meme ni madrai e ruku ni teveli. Era sa qai qasi tiko mai na lasarusa me ra kania na tikitiki ni madrai e lutu mai na teveli. Sa qai kani lasa tiko vei ira na taivesi me ra sarava tiko na koli, me ra mai kania tiko na mavoa, na vidikoso nei Lasarusa. Sa mani vakacava soti na veivakalolomataki vaka oya, ni rau Jiu vata ga, e rau kai vata ga. Kau vakabibitaka tiko kina, kai Viti, lotu. Kakua ni nanuma na veika vakavuravura me sa nomu inuinui taucoko. Kevaka o rawa ni taura na ivakavuvuli ni Jupili mo lai yacova e dua na gauna, wasea tiko, wasea tiko. Eda raici ira tiko na noda ivavakoso. Ko era volia na veiyaya me ra vakauta tiko mai. So na nodatou ivavakoso oqo ra vaiyautaka na veiqaravi sa cakava tiko na vunivola ni veivakalotutaki. Sa koya na vanua era wasea tiko kina na vanua, na veika sa tu vei ira, ka da vakavinavinaka kina. Oqo tale ga na noda leqa na qase ni lotu. Ena nodra vakatikitikitaki ko ira era mavoa, ka da lako siviti ira. Sa bibi na keda irairai, noda isulu. Oti eda sa qai laiva tu na tauvimate me davo tu ga e bati ni sala, e qai waraka e dua tani tale, kai Samaria. Ko ira e donu me rau sega ni veiriti, rau veimecaki. Da sa qai biliga tiko na leqa, sega ni nodatou. Sa qai tubu cake ga na levu ni leqa. Sa qai tubu cake ga na levu ni dravudravua. Sa qai tubu cake ga na levu ni mavoa. Sa qai sisinai ga na valeniveivesu, ka sese na lomadra na itabagone ena waimate ni veivagagai. Sa dau na turaga na italatala ni valeveitabacaca ni ovisa sa tiko i ke, sa dau vunautaka oti, toqo vata kei keda nikua. Veika e yaco tu ena vuniwaigaga, sa mai kerei au me dodonu me keitou lai vulagi ni bose ni yasana o Kadavu. Baleta na ririko sa tiko ni so sara ga na qase ni lotu sa tiko tale ga na veivosaki oqo. Tou sa cowiri tale tiko ga ena bisinisi ni waigaga. Ena kaukauwa na vanua sa tara na dredre oqo. Sa lalata mai na veivuvale na domo ni tagi, na osi kei na domo ni nodra vutugu. Na marama, na gone yalewa kei na gone lalai, era kucuvi ka vaqaseni mai vei ira ga na wekadra dina. Cava sa yaco tiko? Sa tabaka me ka ni veisiga mai. Na cakacaka vakailawaki kei na veivaqumi, na corruption vei ira eda nuitaki ira ka ra tiko na veivanua eda vakanuinui kina, matanitu se na kabani, ka vaka kina eso na veimatabose da biuti ira kina. Eda sa saga kece na kila ka vakavakasama. Ia eda sa biuta vakatikitiki na vakatawani ni lomada, na yaloda, na ka vakayalo. Ra sa basika kina e dua na itabatamata vou, era sega ni kila na Kalou. Io, ni da marautaka tiko na veika lelevu ka vinaka eda sa rawata ena 50 na yabaki sa oti, vakabibi ena vakasama ni bula vakaiyau kei na veivakatorocaketaki. Kakua ni guilecava mo nanuma tale ga na veika e sega soti sara ni rogo vinaka. Baleta ena vakatulewataki na yabaki 50 sa oti ena yasa ruarua, vinaka kei na ca. Sa na dodonu kina meda dabe vakalevu, da vakasama sara vakavinaka, ka tekivu vou, ka tekivu tale. Na Gone Turaga o Jisu Karisito sa mai tekivutaka e dua na social order vou. E uto ni social order oqo na bula ni tamata yadua. E a na laveti ni rokovi na tamata, ni tamata, human dignity, vosa bibi, ni bulibuli talei ni Kalou. E rau veiucui kei na Kalou. Na vale e sega ni rau veiucui kei na Kalou. Na gaunisala e rau sega ni veiucui kei na Kalou. Na veika kece bulia na tamata e rau sega ni veiucui kei na Kalou. Koya ga o rai tiko mai qo, o yau rai tiko yani qo, o kedaru ga na veiucui ni Kalou. Koya qo ko e kauwaitaka na Kalou. Ko e kauwaitaka tiko na Kalou na veigauna taucoko ena bula voli kina na nona vuravura. Sa vinaka na veivakatorocaketaki, na vuli, na rawa ka, na veivoli, na buli yaya, na mataivalu, na iyaragi. Ia kevaka e sega ni sotavi na tamata yadudua, me sotava na tamata na taucoko ni nona taucoko na tamata. Man's totality, na taucoko ni tamata. Vakaibalebale vua na bula vakayalo, vakavakasama vakayalo. Me rawa na bula, me rawa vakalevu sara. Da na taroga, a cava na ibalebale ni veika eda saga tiko? Sa dodonu kina meda vakadeitaka e Viti na yavu ni kena yacovi na vinaka sara, me vaka ga buli kedaru taumada kina na Kalou. Daru veiucui kei koya, ka itovo vata kei koya na veitabana kece, institutions kece tu e yasada, me bulia vinaka ga na tamata oqo, me vakaibalebale tiko na nona bula tiko e ke, ni oti nona bula e ke, dua na nona tikina mai lomalagi. Ya na yaga ni nodaru lotu. Me vakotori donu ko Jisu Karisito me yavu ni bula ni tamata yadua, me yavu ni vuvale, me yavu ni vanua kei na lotu. Vei au vica vata na reli soqosoqo ni turaga au sa lako kina. Ena rua na reli e caka na Tailevu South kei na Tailevu North. A dau lai oti vaqo au sa qai sureti ira kece, turaga ni duri mada, turaga kece. Sa raica na vuravura, sa raica na veika sa tu ena gauna oqo, sa raica na yavu e vakotora na Kalou. Daru sa rogoca na vosa nei Josua ena Vakarua wase 24. Ni digitaka mada, ni digitaka. Mo ni qarava na kalou era qarava na nomuni qase mai tai ni uciwai, se na nodra kalou na kai Amoraiti era tiko e yasamuni. But as for me and my house, we will only serve the Lord. O yau kei ira na noqu matavuvale, au bolei ira ra tu cake. Ka ra sa kaya, na noqu itutu oqo, mo lai vasoqoni iratou na luvemu, ratou kece ratou tiko i vei, e dua na gauna dou tiko taucoko. Vakadabera, kaya vei iratou, au sa raica taucoko na vuravura. Au sa rai volita. Au sa raici COVID-19. E dua na gauna e lockdown kece kina na ka kece dau sakitaka na tamata, ka boletaka na tamata. Kau sa vakatulewa me sa dua ga na yavu, sa i Karisito ga. Kau sa kaya kina, ra sa qai dau tu cake, ra sa qai kaya vata, io, ko i au kei iratou na noqu vuvale, keitou na qaravi Jiova ga. My house, kena ibalebale o yau, o ratou na luvequ, o ratou na makubuqu, o ratou na luvedratou na makubuqu kei na makubuqu vakavica. Au sa tauca oqo na lewa, o yau na tama ni gone oqo, o yau na iliuliu ni matavuvale oqo, o yau na iliuliu ni tokatoka oqo, na iliuliu ni yavusa oqo. Au sa vakatauca na lewa. Edaidai kei kemudou, mo dou qaravi Jiova ga. Oqo ga na yavu dei ko Jisu Karisito. Me yavu ni bula ni tamata yadua, me yavu ni vuvale, me yavu ni vanua, na lotu kei na matanitu. Oqo ga na yavu dei, na vatu talei, na vatu era cata ko ira na matai ni vale, sa yaco me ivakadei ni tutu ni vale. Oqo na vatu era vakotora na turaga kei Viti, me yavu me tara cake kina ko Viti. Au dau vakalesuya tiko vakalevu na italanoa vei keimami na tu mai Ovalau. Dau talei mo ni lai cabeta na kabakaba e 97 se 100 vakacaca beka. Na kabakaba balavu duadua beka i Viti, e tiko mai Delana. Ni ko sa kaba tiko na cegu vakavica mo lai yaco sara i cake. Tiko mai kina na itikotiko ni talatala qase, liuliu ni wasewase Lomaiviti. Toka i liu vaqo e dua na vale sa rusa koto. Tiko tale ga kina na kabakaba simede makawa. Oya na imatai ni vale a duri, eratou dau veivosaki kina o Ratu Seru Cakobau, na qase levu ni Lotu Wesele e Viti, kei iratou na mata mai Peritania. Kena veivosakitaki na soli kei Viti ki Peritania. E sega ni caka tiko ga ena matanitu e dua na vanua i ra qo i Draiba, sega, sega ni yasova. E caka tiko mai na nona loma ni bai na qase levu, e masulaki tiko, e wili tiko na vosa ni Kalou. O na vakaraica kina ni gauna davo mai kina na lewa ya, via davo vata sara tu ga na vakarau ni lawa mai Peritania, yavutaki kece tu ga na iVola Tabu. Ia au rogoca, au keirau tiko voli mai Ovalau na macawa tolu beka sa oti. A vakaraitaka vei au na talatala qase ni sa gole yani na turaga na vuevue ni Prime Minister, Minisita ni iLavo, sa lai vakaraitaka tu vei talatala qase, sa na vakarau mai vakavoutaki na vale oqo. Da vakavinavinaka na vakasama ya, baleta na kilai tu oya na vanua e dabe kina na imatai tale ga ni matanitu o Viti, a vakarewa tale ga kina na drotini nei Ratu Seru Cakobau. Mata ni vale ya. Ni bera ni qai sirotaki ena macawa ka tarava me lai vakarewa i Draiba, i Nasova, mai Baravi. Me kakua ni da dau biuta vakarawarawa na veika e yaco ena noda dela ni vanua ena dua na gauna. Ka vakabibi ke vakaitavi kina na Kalou. Levu na veiliutaki vou e vuravura na gauna oqo e vaka tiko e dua na nodra ile me boko, me guilecavi, me vakalecalecavi na history. Au ririkotaka tiko baleta sa vaka e tarai Viti mai. Na history ni dua na uma tamata, dua na vanua, me boko, me kau tani, me tukuni a sega ni yaco, sega ni yaco na veika e yaco. Qo na veika ratou lai tutaka na matanitu o Iran, na bose levu kei vuravura. Ni ratou kaya vaqo e sega na Holocaust. Me sega vakacava ni ra mate ono na milioni vakacaca na Jiu ka tu na nodra kawa? E rawa vakacava ni da vakalecalecava e dua na ka dina e yaco? A sa ka bibi kina meda qarauna, meda maroroya noda history, baleta e tarai cake kina na noda veimataka, noda future. Na masu nei Ratu Seru Cakobau, dua na cakacaka dredre na vakalolutaki na turaga oqo. Baleta e levu na ka e ravi tu vua se tu vata kei na kaukauwa. Sega ni se veisau na turaga na Tui Nayau, kaya o koya me liu mada ki Bau. Dau lagati tiko na kena sere. Liu mada ki Bau. Sa qai lai dua tale tu na ogaoga, se sagai tiko na Ratu Seru Cakobau, sa kau mada ga vaqo i Rewa, loma ni koro. Ia na gauna sa qai lai lotu vinaka kina, me yacova ni vakarau vakacegu, na vosa qai cavuta o koya, na masu nei Ratu Seru Cakobau. Turaga Jisu, ni tauri au matua. Turaga Jisu, ni tauri au dei. Turaga Jisu, ni tauri au vakaukauwa. Ya ko ira ra vadavora na yavu ni vanua oqo. Na vakararamataki civilization ni dua na vanua ena vakatau na veimataqali sala e vuqa. There are means of civilization. Could be either development, military, commerce, education, se cava. O Viti sa tu oti na commerce, sa lako maka tu na veivoli. Qoli tawavuto, yasi mai Bua, sa lako makawa tu. Military, eratou sa wavokita tu na noda vanua oqo e 50 vakacaca na manuwa ni Peritania, Amerika kei Varanise. Se buto ga ko Viti, era se veikanikani, ratou se veivala ga. Ia na sala taucoko sara e nanumi e veisau kina e dua na vanua e sega. Me yacova ga ni rau cabe mai ena matasawa mai Tubou mai Lakeba na tamata ni Kalou. O Viti e veisautaki koya na kosipeli i Jisu Karisito. Oya na yavu. Na yavu sa tu, sa dabe tu. Sega ni rawa ni da na veisautaka. Na vanua oqo e kilai Jisu ga. Na qele oqo e kilai Jisu ga. E rau veikilai ga o rau, baleta a soli vua. E sa na solia sara ga na Turaga vua. Me kua ni yali vei keda ni da rai lesu tiko, da raica na 50 sa bera mai. Tamata yadua vosa bibi, sa vakamamasu ki na loma sara ga ni vuvale. Mo sa bulia sara ga e lomana na luvemu, na makubumu, me sa vakabauti Jisu mai vale. Kua ni laiva me qai lai vulici Jisu i koronivuli se i batinisala. Na itubutubu yadua sara ga. Na itubutubu, na dauniveisusu, turaga tama, marama tina, vugodra na gone, kubudra na gone, tukadra na gone. Au sa dau tukuna vakavica i ke na yavu ni nodra bula na Isireli. Ni nanuma tiko na Shema, mo rogoca na Isireli, ko Jiova sa dua bau, lomani Jiova lomamu taucoko, yalomu taucoko, nomu kaukauwa taucoko. Vakadaberi kea na yavu. Ke mani vaqo se vaqo, ena cavuta tiko e dua na Isireli na tiki ni vosa oya. Oya tale ga me noda itavi. Na uma tamata e kauti Viti na 50 na yabaki mai qo. Kevaka e dua na ka eda nanuma me dei, ia me vakadeitaki koya ga na yavu dei, na vatu sa talei, na vatu sa tudei. Sa i Jisu Karisito. Ena yaca ni Kalou na Tamana, Jisu Karisito na Luvena, kei na Kalou na Yalo Tabu.